Суна хӀун ала луур дара? Ахьмади, Залини барт цхьаъ беш. Сан ваша, Ахьмади со дац, Гайрбекиниг ю. Болуш ву. Ах, со нийса ца веана, шун бехк ма биллиш. Гайрбекий, Лизий барт цхьаъ бойла, Гайрбек дика кӀант ву, дика накъост ву. Хезий, сан ваша, багас юс гуш ма яц. Вай брат Гайрбека зуда ялийна, тӀаьхьа бертахь йойла. Кстати, ялийна чохь мел хан ю? 48. 48? Им бакъ зуда ма ю. Уггаре кхаргара Дала долу дика хӀун ду аьлча, кхара шайн свадьба кхо Моздокехь дӀаерзар. Амал дац. Гайрбекий, Лизий барт цхьаъ бойла. Бойла. Цершин ирсе дахар хуьлийла. Ялийначун Гайрбекий Украинехь кӀант вуй хаьий? ДӀавала, ахьа дуьйцу, иштта хӀумаш дуьйцуш ма ца волу вана. Волуш ву ю. Со ваша, сацийла. ДӀаяхла, брат, дӀаяхла. Давай. А субах хан ша второй метриг йохуш, тӀекхеча велхар вала, юкъ ма гӀерта. Дера ма гӀерта, сен уьш ду? Эй, массара по 5000, хӀорш бу, мотт бостиг вай. Дика ду. Дика ду. Дера ца босси, тохчу на 5000 зеца дешам, хьайга ма яа, яа, ма яа. Дера. А если серьёзно, зуда мел ялийначун? Маре мел ялийначун? Ладно, барт цхьаъ бойла. Амин, Азохула. Зуда ца яра, жо, мани ца йид бу.